ṛṛaḥim, lḥemdulillah, ṣṣalatu wassalam ɛla rasulillah. Aytmaten tayesmatin i ɣ-id-yettmaqan lawan-agi, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, daxel tmurt i lɣerba, ṣṣlam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akkagi i d-nettuɣal yal ddurt ar nnuba-nwen tacerɛit i d-ittqeddimen s lewjabat imseqsiyen-nwen, s sswalat-nwen i d-tceggɛem, yerna s wayen yeṭṭuqqten akked neckeṛ, yerna d ayen imeɛnen, d ayen ay yeǧǧen win i d-iseqsan atan ad yesfaydi lewjab akked nnaṣiḥa d uwelleh, win i yesmeḥsisen yeṭṭafar nnuba-agi ad yernu zzyada, ma d aselmed ay yesselmed, neɣ d ayen d asmekti ad t-id-nesmekti. Akken tuzzel lɛada daymen, nesɛa daymen inebgi lḥerma-nneɣ, ass-agi i tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Ṣaleḥ Medjani, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Allah ibarek fikum, ncallah, merḥba. Akkagi d-uɣaleɣ ɣur-neɣ tikkelt nniḍen, u ncallah s lbaraka, Ccix. Tuzzel lɛada akkagi deg umeddur n lɛibad, tamsalt n tmenɣiwt. Wayen kan, ulac i yefkan azal i terwiḥt am tneslemt. Am i d-yenna ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل امرئ مسلم. Idammen n yiwen, terwiḥt n yiwen, ṛṛuḥ n lkafer, win yellan ara s udem. Ɣef wayenni, aṭas n sswalat i d-ceggɛen waytmaten-nneɣ, nejmeɛ-iten-id akkagi bac ad n-nerr tikkelt i lmeɛna-agi-nni, yerna d ayen ay yeǧǧen lɛamma, lɣaci, ad sfaydin. Ɣef wayenni, bɣiɣ i sswal amezwaru, lanwaɛ, aṣnaf n lqetl-agi, amek i tella, i t-id-yesmaqel Lislam, amek i t-iṣennef Lislam, yerna amek i yettmuqul Lislam lǧerima-agi, tussiɣt n tmenɣiwt-agi. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ad farṣeɣ kan tagnit bac akken ad d-iniɣ i widak i ɣ-d-ittwalin akkit deg teswiɛt-agi, ama zdaxel n tmurt neɣ deg berra, deg lɣerba, ad sen-iniɣ sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Nɛam, lqatl, ad ɣ-ister Ṛebbi, ister lmumnin, d lǧarima tameqqrant, lǧarima lislamiyya. Neẓra belli lɛebd ɣer Ṛebbi ɛziz, tarwiḥt ɣlay. صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren: لزوال الدنيا جميعا أهون من دم سفك بغير حق. Yeɛni, alukan ad tenger ddunit akkit, ad tfak akk d wayen i yellan deg-s, i isehlen axir ɣer Ṛebbi, wala ma tuzzleḍ idammen n tnefsit, yiwen n tnefsit. Wala hada, f ddra wakka, kečč tebɣiḍ ad d-nmel lanwaɛ, yeɛni, leṣnaf. Leṣnaf n lqatl. Illa win ara yenɣen wayeḍ-nni ɛemden, qqaren-as qatl lɛemd. Bentɛemmed. Nɛam. Iqsed ayagi. Nɛam. Illa wayeḍ-nni cibh lɛemd, qqaren-as cibh lɛemd. Illa wayeḍ-nni qatl lxaṭa. Lɛemd, lɛemd win ara iruḥen ad iqsed bac akkenni ad ineɣ lebɛid. Cibh lɛemd, win ara yilin ur iqsid ara akk akken ad t-ineɣ, walakin iwet-it s wayen ineqqen. Iwet-it s wayen ineqqen, wa qqaren-as cibh lɛemd. Qatl lxaṭa, win ara yilin ur iqsid ara, ur iɛemmed ara, am win ittesḍaḍen, iwet wayeḍ-nni yenɣa-t, am tmeṭṭut ma tgen f mmi-s, am win ara yeǧǧen matalan lgaz iteddu, yecɛel iteddu, umbeɛd wayeḍ-nni yemmut, wa yakk qqaren-as qatl lxaṭa. Ihi, am akken i d-nenna, lǧarima-agi, lǧarima meqqret mliḥ mliḥ. Sidna Ɛumer, رضي الله عنه, yenna-k: ẓriɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم يطوف بالكعبة. Iṭṭewwif deg Lkaɛba. Iṭṭewwif deg Lkaɛba. Ittezzi-as i Lkaɛba. Iqqar-as: ما أطيبك وما أطيب ريحك. Lkaɛba yeqqar akka. وما أعظمك وما أعظم حرمتك. والذي نفس محمد بيده لحرمة المؤمن أعظم عند الله من حرمتك. Yeɛni, cuf, inek itezzi i Lkaɛba, iqqar-as: i telhiḍ a Lkaɛba, i tcebḥeḍ a Lkaɛba, i meqqer ccan-im a Lkaɛba. Xaṭer wah d yiwen umkan i yesɛan rremz n ttewḥid. D axxam amezwaru i yebnan, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك. Ɛzizet Lkaɛba, ɛzizet. Yenna-yas: "Ɛzizeḍ a Lkeɛba, meqqreḍ a Lkeɛba, tcebḥeḍ a Lkeɛba." Yenna-yas: "Walakin aḥeqq win i tella terwiḥt-iw deg ufus-is." Yeɛni aḥeqq Ṛebbi. والذي نفسي بيده. Naɛam. Yenna-yas: "Ar d lḥurma n lɛebd ara xir am kemmi. Yif-ikem lɛebd." D aya i yella later nniḍen i d-iqqar, yenna-k, wah ad iddem yiwen agelzim, ad iruḥ ad issedrem Lkeɛba. Annect-nni axir ɣer Ṛebbi wala ma yessefqeɛ yiwen lmumen niɣ yettuɛedda f lɛebd. Bṣaḥ a Ccix Ṣaleḥ, qbel kan ad tɛeddiḍ, wayen balak yetteddu-d, ulac lɛuquba tameqqrant i d-yettheggi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i win ay yenɣen lmumen belɛemd. ومن يقتل مؤمنا متعمدا. Cuf فجزاؤه جهنم Yiwet. خالدا فيها. Snat. وغضب الله عليه. Tlata. ولعنه. Rebɛa. وأعد له عذابا عظيما. Xemsa. Xemsa lɛuqubat. Tagi leɛmer i tt-id-ihegga Sidi Ṛebbi s ṣṣiɣa-agi i yiwen i yeɛṣan Ṛebbi min ɣir Abadan. Ɛla xaṭer timenɣiwt-agi n ṛṛuḥ n lmumen. Naɛam, wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d kter wannect-a. Yenna-k, lɛebd-ayi, yebna-t Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Yebna-t Ṛebbi. Akken yebɣu yili lɛebd. Lxelqa netta i t-id-iṣenɛen. إن هذا الإنسان بنيان الله، ملعون من هدم بنيانه. Yenna-k wayi d lebni n Ṛebbi. Yelɛen Ṛebbi win issedremen lbenyan-ayi. Yaxi Ccix Ṣaleḥ, lebni-agi, mačči d timenɣiwt-ines kan i yettwaqbalen. Ad tewteḍ timecreḍt deg iman-ik, ad tessexseḍ, ad texseḍ, ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Naɛam. Yaxi, wagi d ayla n Ṛebbi, yexḍa-k. Naɛam. Ayen i yeffɣen i lfiṭra, ilaq ad Ilaq ad t-ixdem yiwen ur tedder wakka. Nekkni من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Yeɛni, win ara yettuɛeddin f yiwen n lɛebd, am akken-nni yettuɛedda akkit f txelqit. Am akken daɣen win i d-iḥyan yiwen, temmug-d ssebba s wacu ad tmenɛeḍ i lmut. Tmenɛeḍ-t-id, am akken tmenɛeḍ akkit taxelqit. Wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-k a lukan i tigenwan di tleqwaɛi ad nnejmaɛen bac akken ad nɣen yiwen. Yenna-k ad ten-ig Ṛebbi akk ɣ tmes, akk i tmes. F ddra wakka, imi yettekki. F ddra wakka nekkni deg lislam, lukan ad cerken leɛbad deg temgerḍt. Widak-nni akk ad yili fell-asen lqiṣaṣ akken llan. Akken llan. Sidna Ɛumer i tnuba, inɣa sebɛa, inɣa sebɛa f ddra yiwen. Yenna-yas: "لو تمالأ أهل صنعاء", lukan, deg Lyaman, yenna-yas: "Lukan akkit cerken deg temgerḍt-ayi, ad ten-nɣeɣ akkit." A Ccix, deg wayagi, tura, iseqsi d-iteddun, yeɛṭik ṣṣeḥḥa deg win d-izwaren akka, naweḍ-d ar yiwen n lmut i d-yenulfan taggara-agi. Wagi ineqqen iman-nsen. Mi qqaren suicide neɣ qqaren lintiḥar. Mi qqaren, acu d-qqar tineslemt, acu d-qqar ccṛeɛ deg wayagi, yerna acu lḥudud n wayagi-nni, d acu d abrid i tifrat i lɛada-agi d-ikecmen ar tmetti-nneɣ, d-ikecmen ar lmujtamaɛ-nneɣ, zik-nni ur nsell ara s-is. Sagi, balak 40 sna, 50 sna ayagi qbel, ur nsell ara s-is tagi akk. Qbel listiqlal ur nsell ara s ḥwaǧ am tigi. D ṣṣeḥ, lmut, yeɛni, win ara yenɣen iman-is, d tajdiṭ ɣer inselmen. Tella zik, tella ɣer lɣir inselmen, walakin nekkni ɣer inselmen d tajdiṭ. Iwacu? Xaṭer ssebba-ines d lyas, lyas u lqunuṭ. Yiwen lweqt i d-iɣli ṭṭlam f wul-is. Ifukk-as lamel. D annect-nni ara t-iǧeɛlen ad ifekker bac akken ad ineɣ iman-is. Lmumen la, la, lmumen daymen ibbuḥra wul-is, daymen yesɛa, yettraǧu ad iferreǧ Rebbi. Akken i tebɣu tili temsalt, yettraǧu ad iferreǧ Rebbi. F ddra wakka nekkni, Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall, yenna-k ḥadret ad ken-d-iɛnu lyas. Ḥader ad ken-d-iɛnu lqunuṭ. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Xaṭer win ara iḥussen belli yedneb, win ara iḥussen belli yettwaɣ, d annect-nni i d-yettɛeddalen ayen i mi qqaren s taɛrabt lkaaba. Win ad ikreh iman-is, ad ikreh iman-is, sinna ad ifcel, sinna ad as-iruḥ ddat. Wayi, Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall, xaṭi, xaṭi, ur ilaq ara ad k-id-isami wannect-a, Xaṭer Ṛebbi ṛṛeḥma-ines meqqret. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Deg laya nniḍen yenna-d: لا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Ḥader ad ken-d-ikcem, ad tawḍem ɣer lyas, xaṭer annect-a lyas ay ḥaca lkuffar i t-isɛan. Wala din yenha-yaɣ Ṛebbi: ولا تقتلوا أنفسكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. F ddra wakka, Si Muḥend Uyidir, win ara ad d-irtakeb annect-a deg lḥeqq i yiman-is, wala deg lḥeqq i yiman-is, d tamgerṭ. Akken i s-neqqar, d tamgerṭ, d tamgerṭ, wa t-id-iqabel Ṛebbi s lɛiqab. Acu lǧaza-ines i d-iddan lḥadit ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم? Lǧaza-ines, ɣef leṣnaf n lmut. Naɛam. Am win ssem, am win lḥadid, am win ad d-ittgriben iman-is. Yeɛni, annect-a yemken yesɛa snat. Netta ma yella yenɣa iman-is yiwen, nettmeɛmed, nettmeɛmed, ɣas Ṛebbi ad iruḥ ɣer tmes, ad iruḥ ɣer tmes. Yerna بادرني عبدي بنفسه فله النار. Yerna jamais ad d-iffeɣ i tmes. خالد مخلد فيها أبدا. Lḥadit رواه البخاري, yenna-k win yenɣan iman-is s kra lḥaǧa, yawm lqiyama yettɛettib akken-nni zdaxel n tmes. Ama yessegrareb-d iman-is, niɣ iwet iman-is s lmus, niɣ ixneq iman-is, ad s-d-iɛell Ṛebbi taserrift zdaxel n tmes, wa ad ireqq akkenni, wa ad ittwaɛettab akkenni, wa ad ixled din ur d-iteffeɣ ara akkit. Yeɛni, ad nẓer amek i yeɣḍeb Ṛebbi ɣef win ara iṛuḥen ad ineɣ iman-is. Walakin, nekkni win inɣan iman-is, ur t-nḥetteb ara akka d lkafer, yeǧǧuz nekkni ad neẓẓal fell-as. Ad neẓẓal fell-as, wa t-nemṭel deg tmeqbert n lmuslimin, ɣas akkenni Ṛebbi ad ixdem ccɣel-is seg-s. Iwacu? Xaṭer deg teswiɛt-nni mi yexdem akka, balak, wissen d acu, balak yeffeɣ-it leɛqel. Imxel, lektra, lektra n widak ineqqen iman-nsen deg teswiɛt-nni ulac leɛqel. Iteffeɣ-it leɛqel, ɣas Ṛebbi yesṭer lmumin. ولهذا رفع القلم عن المجنون حتى يفيق، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن النائم حتى يستيقظ. Ihi, nekkni ad nexdem fell-as lmarasim n ddin, yeɛni ad neẓẓal fell-as, wa ad t-nemṭel deg tmeqbert n lmuslimin, wa ad t-nekfen am akken d ineslem. U ɣer Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall ad t-iǧazi s wayen i yexdem. Acu n nnaṣiḥa ad tefkeḍ a ccix i wigi yettḥebbiren i tmenɣiwt n yiman-nsen? Tikwal d aɛaned i ttɛanaden, mačči d ugur, tikwal d aɛaned. Ẓriɣ xaṭer acimi akka i d-nniɣ d aɛaned, waḥed ɛamayen-agi, kra igerdan akkenni, 11, 12 n sna, 13 n sna, ur ttmaqaren i tilivizyu, gar les séries akkenni, ɛawden nɣan iman-nsen, i sin yid-sen, i tlata yid-sen. D lemɛanda, tuɣal c'est une secte. Ṭṭafren-tt, taggara-is n werbaɛ-nni, neqqen iman-nsen, wigi nneɣ nɣan iman-nsen. Xaṭer, ma yenɣa yiwen s wergaz yeččur s wuguren, dayen neqfel fell-as, kada, mačči d tawwurt, mačči d tawwurt i t-nettaf, walakin, bṣeḥ d cekka yenɣa iman-is yiwen d aqrur, d agrud, ur yewwiḍ ara ḥetta sin lbulu, ad yuɣal d tamuɣli nniḍen. Yerna ayen i d-ufan ɣur-neɣ Ccix Ṣaleḥ, tani uɣalen ḥetta imɣaren neqqen iman-nsen, d temɣarin neqqen iman-nsen tani. Mačči d imecṭaḥ-agi kan. Annect-a d lmuḥal ad yili, d lmuḥal ad yili siwa ma tɣab yiwet lḥaǧa. Asmi ara ad iɣab liman deg lɛebd, s wamek i d-ttasent akk tiyi. Lxaṭer ma yeḥḍer liman, ma yeḥḍer liman, muḥal. Akken i tessawleḍ tura, nekkni nufa-d imawlan-nneɣ, nufa-d lejdud-nneɣ, ila axirih, ɛacen lmeḥnat d timeqqranin, ɛacen aguren d imeqqranen, ttwaḥermen deg kra yellan, nɛettaben, nɛettaben, walakin ur xemmemen ara ɣef annect-a. Xaṭer iwacu? Yeččur wulawen-nsen d ayen nniḍen, yeččur wulawen-nsen d lxir, yeččur d lqanaɛa, yeččur d liman, axaṭer liman, bab-is-nni daymen atan bxir i yella. عجبت لأمر المؤمن فإن أمره كله خير وليس ذلك إلا للمؤمن. D ṣṣeḥ. Yeɛni tagnit-agi, yiwen ur tt-ittɛic abadan siwa lmumen. Ṛṛuḥ lmumen. Lmumen ittɛic daymen bxir i yella. Inna-k ma yella yusa-t-id lxir, ad ifreḥ, ad iḥmed Ṛebbi, ad t-ickeṛ. Ma yella yusa-t-id wayen yettwaɣen, wayen yettḍurrun, ad iṣber. Ad iṣber. Ma yella d lɛebd nniḍen ur yus ulac annect-a, إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. Linsan lmuǧerred, lɛebd i yellan ulac deg-s ddin, ulac deg-s liman, meskin, d amkan n wacu yettɛicen lǧaratim ila axirih. Imseqsi wis tlata, dayma ad nuɣal ɣer tmenɣiwt-nni, mačči Ben Tɛemmed, acu yellan fell-as? Ticki yexdem yiwen, ad ineɣ yiwen, ad yettsebbeb i lmut n yiwen, walakin ur yeqsid ara, mačči bentɛemmed, d acu i d-teqqar tcerɛit? Acu i s-ilaqen ad yexdem wagi bac ad iberreɛ ddimma-ines seg wayen yeḍran akken? Qetl lxaṭa, wa yeqqar-as qetl lxaṭa. Ɛla kulli ḥal, ilzem ad nissin d acu i d lmeɛna n qetl lxaṭa. Win ara yenɣen wayeḍnin, mačči nettmeɛmed. Mačči nettmeɛmed. Ur yenwi ara, yerna ur yenwi ara. Walakin yesɛa ṣṣifat, akken i d-nenna akkenni, ma yella yettesḍaḍ lɛebd, yemken ad iweṣṣel iruḥ ɣer amdan. Ma yella tameṭṭut tgen f mmi-s, ila axirih. D ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ, ur ilaq ara ad tɛemmed ad tt-id-ters zdat-s. Wa yeqqaren-as qetl lxaṭa, qetl lxaṭa, qetl lxaṭa, ɛla kulli ḥal. Bab-is ur yesɛi ara ddenb. Ur yesɛi ara ddenb. Walakin, maɛa dalika, imi ɛziz ṛṛuḥ ɣer Ṛebbi, ɛziz ṛṛuḥ ɣer Ṛebbi, ilaq ad ixdem snat leḥwayeǧ. Wa yenɣan akka, ilaq ad ixdem snat leḥwayeǧ. Illa yiwet deg la lḥeqq n Ṛebbi, d takeffart, qqaren-as takeffart. Tella tayeḍnin d lḥeqq n lɛebd, qqaren-as ddiya. Takeffart, xtir ad iɛteq akli, ass-a ma ulac aklan, illa Remḍan, ad iẓum cehrayen, cehrayen akkenni mseḍfaren, ur itett ara gar-asen akkit cehrayen, 60 yum, ad ten-iẓum. Wa d lḥeqq n Ṛebbi subḥanu, wa d rnu ad ifk ddiya. Ddiya. ودية مسلمة إلى أهله. D ayen i yezmer. Ddiya, ddiya meḥdud, nekkni deg ccṛeɛ, bac akken ad nissin lqima n lɛebd. Ddiya aya n qetl lxaṭa, qqaren-as ddiya lmuxeffafa, d taxfafant. D taxfafant, zeg-s 100 ileɣman, 100 ileɣman, niɣ 1000 dinar. 1000 dinar, ass-a tura lukan ad ten-d-nerr ɣer iṣurdiyen-nni neɣ Lezzayer, kter n 2 imelyaṛen u 500 melyun. D tayi d ddiya ixfifen. Ixfifen. Umbeɛd ddiya-yi tettwafreḍ ad tt-mudden, qqaren-as lɛaqila. Lɛaqila, lwasila, wid yettilin akk. Widak i s-yettilin akk. Widak ay iwerten yid-s. Ass-a tura, ḥetta maṣaleḥ n tta'min ila axirih, ttmuddun-tt, ayen ay yefken, ayen ay yefken wagi s-yettilin, ayen ay yefken l'assurance, wagi akkit, ur cukkeɣ ayen ad awḍen 2 imelyaṛen u nnefṣ-agi. Naɛam, walakin cuf, yeɛni, ɣer Ṛebbi acḥal teswa tnefsit, tnefsit d tamgerḍt. Yeɛni, bab-is ur yesɛi ara ddenb, akken d-nenna akka, ur idnib ara. Walakin, lazem ad ixdem takeffart, u lazem ad idfeɛ ddiya. I wacu? Bac akken nḥuss, ad nḥuss nekkni belli tamgerḍt mačči d lḥaǧa taṭiṭuḥt, lḥaǧa tameqqrant. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ssual wis ṛebɛa, taggara-agi, atan yuɣal d tussixin, d tiwaɣiyin timeqqranin i iḍerrun deg iberdan-nneɣ. Ulac ass ay iɛeddin ur nsell ara, atan mmuten dihin rebɛa, atan mmuten dihin 10, atan grarben dihin, ḥawadit ṭṭuruqat-agi. D rrebrab iberdan-agi, ixdem axeṣṣar d ameqqran deg waytmaten-nneɣ, acḥal i sgujlen, acḥal i ɛeggben, acḥal n temgerḍ i nɣan, acḥal n lexṣara i d-ssusin i tmurt, walakin daymen tiriri n uḍar mazal rriḍa ur kcem ara deg wallaɣ n lɛibad, aql-aɣ nnehhar nleḥḥu deg iberdan, ula ḥaca Rebbi kan ad yettsemmiḥ, wa illa yal ass ad ixdem tawaɣit. Ɣef wayenni, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef lqetl i iḍerrun tikwal. Ticki yiwen ixulef lqanun n lmurur, neɣ illa, ticki ad ixalef ucufur yiwet, neɣ ticki ad yili winna, amsebrid-nni i ixulfen lqanun-agi, le code de la route, yembaɛd iḍer lqetl-agi. Hal wagi ad s-nsemmi qetl xaṭa neɣ xaṭi? Ur nhedder ara ɣef win ixedmen, nnan-as ur ttɛedday ara, matalan, 80 la vitesse. Ad iruḥ ad tt-iwet 140, yerna ad ineɣ yiwen. Wacu ad s-nsemmi wagi? Hal xaṭa neɣ xaṭi? Annect-a i aɣ-d-ismekti f lǧaraim, lǧaraim d timeqqranin i iḍerrun ass-a, mɛa l'asaf ccadid, deg iberdan-nneɣ. Ilaq ad nerr lwelha d tameqqrant, ama d ddawla, ama d cceɛb, ama d ṛṛay lɛam, ilzem tamsalt-aya ad nerr lwelha-nneɣ ɣer ɣur-s mliḥ mliḥ. Xaṭer lǧaraim i iḍerrun akka, lketṛa seg-sent d qetl lɛemd. Qetl lɛemd, wa cibh lɛemd. Qalil mi ara naf qetl lxaṭa. Nekkni yuɣ lḥal deg tmurt-nneɣ, leɛwayed, mi ara ad yili akka lḥadet, laksida, ttruḥun ttawin imrabḍen, ttawin lecyax, ttawin lɛeqqal. ttruḥun ttemṣalaḥen, xeddmen lmuṣalaḥa, ila axiri. Annect-a yelha, annect-a yelha, bac akken ad nruḥ ad ten-nṣaleḥ, bac akken ad nruḥ ad neḥbes tawaɣit, bac akken ur ittili ara lɣecc. Walakin, widak ara iruḥen akken ilzem ad xemmemen mliḥ, mliḥ, lazem ad issinen amek i tga lǧarima-nni. Nekkni yeshel mliḥ, mliḥ ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i win inɣan, s-tiniḍ i yimawlan-is, irad-itt Rebbi, d ayen kan, ila axirih. Hel tzemreḍ ad temḥuḍ tawaɣit am tayi s yiwet n tmeslayt i s-teqqareḍ irad-itt Rebbi? Umbeɛd nekkni ad nxemmem mliḥ, mliḥ. Naɛam, yeɛni yiwen ma yella yerkeb sseyyaṛa, sseyyaṛa ur nesɛi ara les freins ila axirih, yeffeɣ-d ineqq lɛibad, ad s-neqqar irad-itt Rebbi? Yiwen ma yella yeččur aqerruy-is d lxemr, ḥacakum, yeɛni, d asekran, yeddem ṭumubil iruḥ, ineqq lɛibad, hel wayi irad-itt Rebbi? Wayeḍ-nni n tberda ad iteddu 60 kilumitr fi ssaɛa, iruḥ iteddu 150, umbeɛd ad ineɣ lɛibad, hel wayi ad s-nini irad-itt Rebbi? Kul mi ara neqqel-d, Si Muḥend U Yidir, belli ass-a tura maṣaleḥ laman aseggas-a qqaren-d akter n 4000, akter n 4000 n lmewta i yettilin deg useggas. Llan ṭṭradat i iḍerrun ur ttmaten deg-s 4000. Akter n 70000 imejruḥen. Akter n 70000 imejruḥen. Lzem nekkni ad nissin d acu i d lmeɛna n 4000 lmeytin. 4000 lmeytin, ma yella kul yiwen yesɛa tlata rebɛa kan, neẓra acḥal. Acḥal n igujilen, acḥal n tuǧǧal, acḥal msakit ara yennuɣnan, acḥal ara yettwaḥermen. 70000 imejraḥ, imejraḥ-ayi, wa meskin, ruḥen iḍarren-is yuɣal f tkerrust, wa meskin ruḥent wallen-is, wa ad yuɣal lḥayat-is ad tt-ikemmel s tɛekkzin. Ila axirih, wayeḍnin atan, matalan, widak nniḍen atan ad ttnekkin, ttṣerṣiren sdaxel n sbiṭarat. Ad sen-nini bilmunasaba, kra n widak i yellan imuḍan deg sbiṭarat, ad wen-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Imeẓyanen igujilen, ad ten-iṣebber Rebbi, ncallah, ila axirih. Walakin annect-a mačči ad temḥuḍ s tmeslayt, ilzem ad nerr lwelha-nneɣ. Ilzem ddawla ad tiqsiḥ, ilzem nekkni ad niqsiḥ f lǧani, yeɛni win ara tt-ixedmen, win ara tt-ixedmen, ilzem ad tt-isellek. Ɣas nna-d akka nekkni, Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, yenna-k: "ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما." Yeɛni, iwacu yiwen ad yuɣal d amejnun zdaxel ubrid, s yiwet lḥaǧa kan akka, ad iruḥ ad ixdem tawaɣit ara yettsebbiben f acḥal imeṭṭawen, wacḥal lmeḥnat, wacḥal leḥzan, ila axirih. Nekkni ihi, ɣas nenna-d akka, nekkni mi ara nruḥ ad neḥḍer ṣṣulḥ, ad ten-nṣaleḥ, naɛam. Ad nẓer widak ur tt-nexdim ara. Ad msamaḥen. Ad msamaḥen. Xaṣṣaten widak ur tt-nexdim ara. Walakin win i tt-ixedmen akkenni, yelzem ad yettwaḥedded, yelzem ad yettwaɛaqeb. Nekkni ɛla xaṭer iwacu ma ḥninit nekkni, ad nmag d iḥninen f widak yettmettaten akken. Ad nekkes 4000-ayi, ad nekkes 70000-ayi n yimejraḥ. Ma ḥninit, ma yella nesɛa ṛṛeḥma, yelzem ad nḥawel amek ara yettwikkes wannect-a deg lmujtamaɛ-nneɣ. Walihada, nekkni ad d-nger tiɣri merra f ddra, stiɛmal-aya n iberdan, win ara yeffɣen ubrid, ilaq ad yawi lɛeql-is yid-s, ilaq ad iɛlem menhi i yellan deg iberdan, atan d taxelqit, atan d leɛbad i yesɛan lḥurma, i yesɛan lqima ɣer ɣur-sen. Ncallah, Sadi, ncallah Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell, ad ikkes seg-neɣ yir ṭṭbiɛat-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-yeɛfu Rebbi, ɣef wayen i d-tesleḥqeḍ ass-agi, xerṣum, taggara-agi, meslay-d ɣef wayen iḍerrun deg tmeddurt-nneɣ, d ayen i ɣ-iḍurren aṭas. Ncallah aytmaten-nneɣ inehhṛen akka icufuren-agi, ncallah, ilaq ad ḥulfun mliḥ belli yal yiwen deg-neɣ kan ad iṭṭef lḥedd-is, ad yessenqes lǧiha-s, ur ḍerrunt ara twaɣiyin-agi i iɣelben tiwaɣiyin n ṭṭradat i iḍerrun i ddunit, 4000 tmegraḍ i iɣellin yal aseggas, d ayen, ddeqs, bezzaf lexṣara tameqqrant, yerna d ayen ur s-icbiḥen ara la tamurt, la ddin n widak, n wigini, tineslemt, d asemsex i tt-nessemsex s lefɛayel am tigi, ticki ad nxalef, ad nettxalaf lqawaɛid n lmurur neɣ lqanun n lmurur. Ad ɣ-yehdu Rebbi, ad ɣ-iwelleh abrid n lewqam. U Ccix Ṣaleḥ, tikkelt nniḍen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-yeɛfu Rebbi, tikkelt nniḍen. U nekkni ad nemlil nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.